Llevo tanto tiempo sonriendo detrás de esta máscara que casi he olvidado el contorno de mi rostro verdadero. La máscara es suave y agradable por fuera, pulida con los colores que el mundo espera: amabilidad dócil, calma impecable, alegría sin fisuras y sonrisa permanente. Pero por dentro la siento rígida, fría y áspera, como una segunda piel de cera agrietada y muerta. Cada vez que un impulso rebelde intenta asomar, la máscara aprieta con sus bordes duros y me obliga a mantener la sonrisa dibujada. Aprendí a ser un rostro obediente mucho antes de comprender siquiera quién era. Desde que tengo memoria, fueron tallando esta máscara con expectativas ajenas, elogios cuando obedecía y miradas de reprobación cuando mostraba mi verdad desnuda. A base de silencios impuestos, palabras tragadas y risas fingidas para agradar, fui construyendo un personaje complaciente y sumiso. Me convertí en lo que creí que debía ser para ser querido, adaptando mi voz y mis gestos al guión que otros escribían para mí. Y cuanto más me identificaba con esta fachada perfecta, más lejos quedaba de escuchar las necesidades de mi alma verdadera. Recuerdo vívidamente la primera vez que me coloqué esa máscara. Era apenas un niño cuando reprimí un sollozo porque me dijeron con severidad que los niños grandes no lloran. Sentí la vergüenza arder en mis mejillas y, tragándome las lágrimas, dibujé una sonrisa temblorosa para demostrar que estaba bien. En ese instante forjé la primera capa de la máscara. Los adultos sonrieron satisfechos al ver mi valentía, sin notar la herida silenciosa e invisible que se abría detrás de aquella sonrisa. Iba por la vida enfundado en esta armadura amable y obediente, convencido de que así nada podría herirme. De hecho, había aprendido a llevar un disfraz distinto según la ocasión. Con algunos era el hijo obediente y dócil, con otros el amigo siempre alegre, a veces el alumno ejemplar, otras el amante ideal, siempre adaptándome a la expectativa ajena. Cambiaba de rol con la habilidad de un actor consumado, modulando mi voz y mis gestos para encajar perfectamente en lo que cada quien esperaba de mí. Y sin embargo, cuanto más papeles representaba, más sentía que nadie me conocía de verdad. Ni siquiera yo. En ocasiones, llegué a pensar que mi existencia entera era una obra de teatro. Sobre el escenario del día a día interpretaba con esmero el papel que se esperaba de mí, mientras tras el telón mi yo real permanecía oculto, exhausto y hambriento de autenticidad. Los aplausos del mundo me llegaban amortiguados porque en el fondo sabía que no aplaudían al verdadero yo, sino a la máscara que actuaba en mi lugar. Cada mañana, aún antes de abrir los ojos, ya me colocaba la máscara del día. Era un acto reflejo: dibujar la sonrisa, ajustar el tono amable, esconder el desánimo bajo gestos educados. Salía al mundo con ese escudo reluciente, y solo al llegar la noche, en la soledad de mi habitación, me atrevía a quitármelo unos instantes. Entonces, me invadía un cansancio helado. El peso de tantas horas de actuación caía sobre mis hombros, dejándome vacío, como un espejo al que se le ha borrado la imagen. La aprobación de los demás era mi alimento y mi refugio, pero a la vez un veneno dulce y suave. Cada cumplido hacia mi yo fabricado reforzaba la jaula invisible en la que había encerrado al verdadero. Sonreía con los labios mientras por dentro sentía que me marchitaba, como una flor pintada que no recibe agua. En las noches de soledad, a veces notaba que por detrás de la máscara resbalaba una lágrima silenciosa que nadie más veía. Era un llanto sin consuelo. La soledad autoimpuesta de quien prefiere callar por miedo. A veces, frente al espejo, me atrevía a levantar por un instante esa careta impecable. Lo que veía debajo no era el héroe invulnerable que quise ser, sino un rostro pálido,
cansado de sostener gestos ajenos y sonrisas prestadas. Era como mirar a un desconocido que me suplicaba desde el reflejo: «Déjame existir». Sentía miedo de ese extraño oscuro que habitaba mis ojos y enseguida volvía a colocar la sonrisa bien puesta para no verlo. Mirarme sin máscara era casi insoportable. En aquel rostro desnudo se dibujaban todas las emociones reprimidas. Veía la tensión constante en mi mandíbula, la tristeza acumulada en la mirada, la sombra de la rabia marcando el ceño. Lo reconocía como mi propio rostro y a la vez me parecía el de un extraño al que no sabía cómo tratar. Bastaban unos segundos de esa visión para que, aterrado, me apresurara a cubrir de nuevo mi piel con la máscara sonriente y familiar. Llegué a confundir la máscara con mi propia piel, a temer que sin ella no hubiera nada en mí digno de amar. Ni siquiera en mis vínculos más íntimos me atrevía a bajar la guardia. Amaba con miedo, mostrando apenas la parte de mí que encajaba en la perfección que creía necesaria. Anhelaba ser aceptado, pero al esconder mi verdad, impedía que me amaran de verdad. Incluso acompañado, me sentía profundamente solo tras la barrera de mi propia falsedad. Y aunque me asusta imaginar qué pueda suceder si lo libero, una parte de mí empieza a ansiar quitarse el disfraz y respirar en libertad. ¿De qué me servía aquella máscara impecable? Me daba una aceptación frágil y condicionada mientras yo me perdía a mí mismo. ¿Y qué era lo que tanto temía al quitármela? Tal vez mostrar mi fragilidad y que no me quisieran. Irónicamente, al ocultarme, era yo quien me negaba ese amor. Debajo de la máscara, muy por debajo de las apariencias, encuentro una voz enterrada que apenas puede hacerse oír. Es un susurro ahogado, una verdad prohibida que guardé en la oscuridad por tanto tiempo que casi olvidé su tono. Esa voz es mía y a la vez me parece ajena. La reconozco como el eco de todos mis gritos silenciosos, de todas las palabras que tragué por miedo a molestar. Cada vez que quise decir no, cada sueño que sacrifiqué para encajar, fueron arrojando paladas de tierra sobre mi voz auténtica hasta sepultarla. La sombra de quien soy de verdad habita en esa voz soterrada. En ella vive mi ira no expresada, mi dolor no llorado, mi pasión censurada. Todo aquello que no cabía en el personaje pulcro que mostraba al mundo, lo desterré a una mazmorra interior. La llamé parte mala, la negué y la temí, como si fuese un monstruo temible, cuando en realidad era mi humanidad herida clamando por salir. Me avergonzaba siquiera de sentir aquellas emociones negativas. Creía que albergar rabia o tristeza me volvía débil, indigno. Esa culpa añadía todavía más tierra sobre mi voz enterrada, profundizando la zanja entre lo que mostraba y lo que realmente era. Convertí mis deseos y temores en fantasmas, dejándolos sin cuerpo ni nombre, condenándolos al silencio. Con cada negación de mi verdad, algo dentro de mí se marchitaba lentamente. Pero en esa sombra, no solo sepulté mi dolor y mi ira. Junto a ellos quedaron cautivas también mi risa más libre, mi creatividad y mi capacidad de asombro. Al rechazar tantas partes de mí, exilié asimismo mi vitalidad auténtica, apagando luces internas que ahora apenas parpadeaban. A veces, en sueños, esa voz enterrada encontraba grietas para manifestarse. Soñaba con incendios arrasadores, con oleajes furiosos, con gritos que rompían el cielo nocturno. Me despertaba agitado, sin entender que era mi propio interior intentando hablarme en el lenguaje del símbolo y la pesadilla. Pero al amanecer, volvía a sofocar esa voz, convenciéndome de que eran solo sueños sin sentido, y retomaba mi rutina con la misma sonrisa ensayada de siempre. Hubo instantes en que esa voz casi rompió el silencio durante la vigilia. Recuerdo haber estado frente a alguien a quien amaba,
sintiendo el impulso desgarrador de confesarle mi verdad, de dejar caer la fachada, aunque fuera por un momento. Mi corazón golpeaba con furia dentro del pecho, empujando las palabras sinceras hacia mi garganta. Pero, en el último segundo, mi miedo ganó. Las frases auténticas murieron en mi lengua y en su lugar pronuncié algo trivial. Sonreí en vez de llorar. Asentí en vez de protestar. Aquella verdad que quiso nacer se hundió de nuevo en el fondo oscuro y frío, dejándome con un amargo sabor a traición hacia mí mismo. Me quedé esperando en silencio que alguien notara mi dolor escondido, que viniera a rescatar esa voz prisionera, pero nadie podía adivinar lo que yo mismo negaba. La única persona capaz de liberar mi verdad era yo, y aún no reunía el valor para hacerlo. Sin embargo, aún despierto, a veces se escapaban fragmentos de esa verdad sepultada. En momentos de soledad, podía sentir una tristeza profunda brotar sin motivo aparente, o una furia antigua vibrando en mis manos como lava bajo la tierra. Era como si otro yo, ignorado, empujara contra mi pecho desde dentro, rogando ser escuchado. Mi reacción siempre era la misma: tragar saliva, respirar hondo y empujar de vuelta ese impulso a su fosa secreta. Tenía terror de lo que esa voz pudiera decirme si la dejaba hablar. Con los años, la ausencia de mi voz verdadera se volvió costumbre. Me acostumbré a no escuchar mis propias necesidades, a desconfiar de mis instintos. Hubo un día en que mi cuerpo decidió expresar literalmente aquello que yo callaba. Amanecí completamente afónico, incapaz de emitir sonido. Los médicos lo atribuyeron a una indisposición pasajera, pero en mi interior sentí que era mi verdad asfixiada la que estaba enmudeciendo mi garganta. Paradójicamente, casi nadie notó la diferencia. Llevaba tanto tiempo sin decir lo que sentía, que mi silencio pasó inadvertido. Esa mudez temporal me dejó reflexionando. Si seguía acallando mi voz interior, tal vez un día desaparecería del todo. Como un pozo tapado por concreto, mi interior permanecía en calma aparente, pero bajo la losa, el agua seguía viva, estancada y oscura. En mis silencios forzados había comodidad y angustia al mismo tiempo. Comodidad porque evitaba el conflicto. Angustia porque me había perdido a mí mismo en ese silencio. Y, aunque no quisiera admitirlo, la voz enterrada jamás dejó de latir bajo mis pies, esperando el momento de resurgir. Empezaba a preguntarme cuánto tiempo más podría mantener enterrada mi verdad antes de ahogarme definitivamente en mi propio silencio. Aterrorizado por la idea de que algo dentro de mí escapara a mi mando, me aferré con desesperación al mito del autocontrol. Me repetía que si lograba controlar cada pensamiento, cada emoción turbulenta, entonces estaría a salvo de mí mismo. Así, construí en mi mente una torre de vigilancia desde donde fiscalizar cada impulso. En cuanto asomaba la tristeza, la encadenaba con razones lógicas. Si la ira quería brillar, la sofocaba bajo la culpa o la negación. Me convencí de que ser una persona fuerte significaba tenerlo todo bajo llave, sin fisuras, como un jardín podado al milímetro donde ni una hierba salvaje pudiera brotar. Pero aquel control absoluto que perseguía era un espejismo agotador. Cuanto más intentaba dominarlo todo, más crecía en las sombras mi sensación de fragilidad. Era como intentar contener el océano con mis manos. Por más que las cerrara, el agua se escurría entre mis dedos. Vivía en tensión constante, vigilante de mí mismo, temiendo que un descuido bastara para que el caos interior se volcara fuera. Y esa vigilancia incesante me convertía en prisionero de mi propio miedo, el carcelero y el cautivo a la vez, recorriendo los barrotes de una celda imaginaria. Mi propio cuerpo lo delataba. Dormía con los puños cerrados y la mandíbula apretada.
Hubo muchas noches de insomnio en las que un peso opresivo se instalaba en mi pecho, pero me negaba a admitir que provenía de mi obsesión por el control. Me convencía de que solo era estrés pasajero. Y al día siguiente, volvía a apretar los dientes con más determinación todavía. En mi obsesión por controlar lo interno, comencé también a controlar con rigidez todo a mi alrededor. Necesitaba que el mundo fuese predecible para que nada detonara mis monstruos dormidos. Organizaba mis días al detalle. No dejaba espacio para la improvisación. Cada hora estaba planificada de antemano. Si algo imprevisto surgía, me invadía una ansiedad feroz hasta restablecer el orden. Evitaba cualquier situación que amenazara con hacerme sentir fuera de control. Incluso trataba de dirigir a las personas cercanas, aconsejándoles, corrigiéndoles, esperando que siguieran el guión seguro que yo necesitaba. Sin darme cuenta, mi miedo a mi propio caos me hacía intentar apagar el fuego en los demás, como si eliminando la chispa externa pudiera negar el incendio que ardía en mi interior. Mi rigidez terminó por pasar factura a mis relaciones. Alguien a quien amaba me dijo un día que era imposible acercarse a mí, que yo siempre parecía ausente detrás de un muro impecable. Esa observación me hirió, pero en lugar de desmontar mi coraza, la reforcé. Le respondí que exageraba, que todo estaba bien, incapaz de admitir que tenía miedo de mostrarle mis grietas. Con el tiempo, perdí a personas valiosas por no saber ceder el control ni compartir mi vulnerabilidad. Me quedaba solo con mi aparente perfección, preguntándome por qué el amor y la amistad se volvían tan distantes a mi alrededor. La soledad era el precio silencioso de mi supuesta perfección, aunque yo me negaba a reconocerlo. Me era más fácil creer que el problema siempre estaba fuera, en la imprudencia de otros, en el desorden del mundo, nunca en mi estricta contención. Cuando veía a alguien explotar en rabia o derrumbarse en llanto, sentía una mezcla de superioridad y envidia silenciosa. Yo jamás me permitía semejante debilidad, pero en el fondo anhelaba liberar así mis emociones encadenadas. Recuerdo que en una ocasión un amigo cercano se derrumbó llorando por una pena profunda. Sus lágrimas me resultaron insoportables. En lugar de acercarme a consolarlo, me excusé y me alejé con el pretexto de darle espacio. La verdad es que huía de la vulnerabilidad ajena porque reflejaba la mía propia, esa que me negaba a mostrar. Después, cuando la culpa me alcanzó, ni siquiera supe cómo disculparme con él, atrapado como estaba en mi armadura de supuesta fortaleza. En lugar de reconocer mi propia necesidad de soltarme, juzgaba con dureza a quienes perdían el control, etiquetándolos de débiles o inmaduros. Proyectaba en ellos todo lo que no aceptaba en mí, mi propia vulnerabilidad, mi necesidad de llorar, de gritar, de ser auténtico, sin miedo. Había en mí un arquetipo seductor, el del ser imperturbable, dueño de sí mismo por completo, un rey psíquico en su trono de falsa seguridad. Me aferraba a esa imagen de poder estoico, creyendo que allí residía la verdadera libertad, en no flaquear nunca, en no ser arrastrado por ninguna emoción. Pero era una ilusión insostenible, un castillo en el aire. En la soledad de mis pensamientos, esa fachada de rey invulnerable se sentía hueca. Bajo la corona imaginaria yo temblaba. Intentaba engañarme, diciéndome que todo estaba bien, que tenía la vida bajo control, mientras mi corazón palpitaba inquieto, sabiendo que algo esencial me faltaba. Sin darme cuenta, había convertido al autocontrol en un ídolo cruel. Sacrifiqué en su altar mi espontaneidad, mi descanso y hasta mis deseos más profundos, esperando a cambio una seguridad que nunca llegaba. Me daba cuenta de que esa idea de perfección controlada no era solo mía, era el reflejo de lo que la sociedad admira y exige.
Nos enseñan a reprimir las lágrimas, a domar las pasiones, a valorar la compostura por encima de la honestidad emocional. Yo había absorbido esas gasas sin sonarlas, domesticando cada rincón salvaje de mi ser para encajar en el molde. En nombre de esa normalidad ideal, traicioné a mi naturaleza una y otra vez. Y aunque externamente parecía un modelo de cordura y éxito, por dentro sentía que vivía a medias, como un animal orgulloso de su jaula. ¿Qué clase de libertad era aquella, la del prisionero orgulloso de su propia jaula? La realidad era que el supuesto dueño tenía las manos atadas. El control me controlaba a mí, manteniéndome bajo su yugo implacable. Nací libre y salvaje, como todo ser humano, con un torrente de instintos, curiosidad y emociones fluyendo sin barreras. Pero pronto comenzó la domesticación de mi alma. Quienes me amaban temían por mí. Me enseñaron modales. Me enseñaron lo que estaba bien y lo que estaba mal. ¿Qué partes de mí debía ocultar para ser aceptado? Aprendí que debía ser un niño bueno, callado, estudioso, amable, que la rabia era fea, que la tristeza era débil. La sociedad me tendía sus hilos invisibles desde la cuna, y yo, por necesidad de amor y pertenencia, me dejé atar por ellos uno a uno. La domesticación continuó en la escuela, en la cultura, en cada mirada que premiaba mi obediencia y en cada crítica que cayó sobre mis desviaciones. Se nos alienta a encajar, a competir en terrenos seguros, a pensar dentro de lo permitido. El inconsciente colectivo susurra sus normas antiguas. Sé fuerte, pero no demasiado. Sé original, pero sin salirte del camino. Piensa libre, pero no desafíes lo establecido. Y yo seguí esas voces sin rostro, creyendo que eran mi propia conciencia. Sin darme cuenta, fui apagando mi fuego interior para no deslumbrar a nadie, para no quemar el frágil orden que otros habían construido en mí. Mi alma, antes indómita, aprendió a caminar con pasos medidos. Como un lobo al que domestican hasta hacerlo perro obediente, así fui perdiendo poco a poco el instinto de mi propia libertad. Llegué a sentir orgullo por mis cadenas invisibles, mis horarios perfectos, mis títulos, mis logros socialmente aprobados. Elegí incluso caminos que mi corazón no deseaba realmente, sacrificando pasiones genuinas con tal de cumplir las expectativas ajenas. Relegué mis propios sueños por considerarlos imprudentes o infantiles, convencido de que debía seguir el plan que otros habían trazado para mí. Cada éxito bajo las reglas establecidas era un nuevo collar alrededor de mi cuello, brillante y admirado. Pero collar, al fin. Confundí esas ataduras doradas con identidad y propósito, sin sospechar que la voz de fondo que guiaba mis pasos no era la mía, sino la del rebaño. En el fondo de esta domesticación había miedo. Miedo a ser rechazado por la tribu, miedo a la soledad de pensar diferente, miedo al caos de ser uno mismo sin garantías. La figura del poder externo, autoridades, líderes, tradiciones, se erigía como faro y juez. Yo cedí mi propia autoridad interior a esas figuras, creyendo que ellos sabían mejor qué debía hacer, cómo debía vivir. Me sometí voluntariamente al dominio de ideas ajenas, de modas, de mandatos antiguos que resonaban desde tiempos remotos. Así, el arquetipo del poder externo se convirtió en mi guía, y mi propio poder interno quedó dormido, convencido de que la seguridad del rebaño era más valiosa que la verdad personal. La invisibilidad de estas cadenas las hacía aún más fuertes. ¿Cómo rebelarse contra aquello que uno ni siquiera percibe? Pensaba en la vieja historia del elefante que, habiendo sido atado con una cadena desde pequeño, de adulto nunca intenta liberarse.
La cadena ya no puede retenerlo, pero él no lo sabe. Así estaba yo. Los grilletes reales habían desaparecido hacía mucho, pero en mi mente seguían intactos y ni siquiera se me ocurría tirar de ellos para comprobar mi fuerza. Yo creía estar eligiendo mi camino, sin ver que los rieles estaban ya puestos mucho antes de que yo empezara a andar. Cada decisión propia estaba coloreada por siglos de miedos colectivos y esperanzas heredadas. Mi mente era, en gran parte, un mosaico de voces antiguas. Ancestros temerosos, culturas enteras hablando a través de mí, inclinándome a repetir sus patrones. A través de mí, actuaba la historia no resuelta de tantas generaciones. Pensaba que controlaba mi destino, pero era un personaje más en una obra ya escrita. Una vez, en la adolescencia, intenté cuestionar abiertamente una tradición familiar que consideraba injusta. El silencio y las miradas de reproche que recibí en la mesa aquella vez fueron suficientes para recordarme que pensar diferente traía soledad. Así que bajé la cabeza y volví a la senda trazada, con el corazón encogido y la amarga certeza de que apartarme del rebaño significaba arriesgar el amor de los míos. A pesar de todo, ante los ojos ajenos, yo me desenvolvía con absoluta normalidad. Era el hijo ejemplar, el estudiante modelo, el profesional impecable. Nadie habría adivinado la lucha silenciosa que se libraba dentro de mí, ni la pérdida profunda que mi sonrisa pulida ocultaba. Con el tiempo, incluso, yo casi olvidé que existía algo más allá de esas máscaras de adaptación. Llegué a un punto en que mi alma domesticada casi no recordaba la voz del bosque primigenio del que provenía. Me volvía dócil ante cualquier expectativa. Fluía por caminos ajenos, como agua en canales de piedra, sin permitirme desbordar. Por mucho que lograra adaptarme, a ratos me asaltaba un vacío inexplicable y punzante, una nostalgia de no sabía qué. Era como si en el silencio de la noche algo en mí llorara por una libertad perdida, por la vida que sacrifiqué en nombre de la aprobación. Esa sensación difusa era mi alma salvaje clamando desde lejos, aunque entonces yo no lo entendía. Pero por muy acallada que estuviera mi naturaleza salvaje, no estaba muerta. Latía con furia contenida y silenciosa en algún rincón profundo, esperando la oportunidad para romper las compuertas, porque la vida en mí reclamaba su derecho a ser, aunque yo la hubiese disciplinado hasta la asfixia, y aquello que es vital y verdadero nunca acepta por mucho tiempo las cadenas. Tarde o temprano, la esencia indómita buscaría liberar sus potros salvajes dentro de mi pecho. ¿De qué servía ganar la aprobación del mundo si, en el proceso, mi alma se marchitaba en silencio? Y el momento del quiebre finalmente llegó. Sin pedir permiso ni esperar a que yo estuviera preparado, el caos interior encontró la grieta por donde irrumpir. Al principio fue un temblor casi imperceptible. Un día me descubrí inexplicablemente irritado. Otro día, una tristeza antigua me hizo llorar sin motivo claro. Eran avisos, pequeñas fisuras en el muro de contención que había erigido, hasta que finalmente la presa no aguantó más. Un torrente de emociones largamente reprimidas rompió en mí con la fuerza de un río desbordado. No pude seguir conteniendo aquello que clamaba por vivir dentro de mí. Un día, exploté en ira contra alguien que apenas tenía culpa, dejando escapar décadas de frustración acumulada. Después de aquel estallido, una oleada de culpa y vergüenza me invadió al ver el miedo en los ojos ajenos. Pero al mismo tiempo, sentí un extraño alivio. Por fin, algo real se había asomado por las grietas de mi control, aunque fuera de forma torpe y dolorosa. Otro día, me derrumbé en llanto ante mi propia impotencia. Todos los duelos, no,
llorados, saliendo en un mar incontenible de lágrimas. Tras aquel mar de lágrimas, me quedé vacío y exhausto, como si hubiera drenado de golpe un estanque que llevaba años desbordándose en silencio. Fue angustioso, pero necesario. Algo en mí se aflojaba al fin, liberando la tensión acumulada. Sentía miedo de mí mismo en esos instantes, como si hubiera despertado a un gigante furioso que devastaba las cuidadosas estructuras de mi vida ordenada. Pero ese gigante no era ajeno. Era mi propio ser reclamando espacio y verdad. A mi alrededor, quienes me conocían quedaron desconcertados. ¿Qué le ocurría al siempre correcto? Al siempre sereno? Yo mismo apenas lo entendía. Solo sabía que ya no podía sostener más la fachada. Sentía que me volvía loco, cuando en realidad, quizás, por primera vez, estaba recuperando la cordura de estar completo. El caos que me habitaba se manifestaba en mis noches insomnes, en mi cuerpo tenso, en arrebatos de sinceridad cruda que escapaban de mis labios sin filtro. Era doloroso y liberador al mismo tiempo, como arrancarse una venda que se había fundido con la piel. En medio de la tormenta desatada, tuve momentos de profunda desesperanza. Mi identidad cuidadosamente construida se resquebrajaba y yo temía quedarme en la nada. ¿Quién era yo, si ya no era aquel personaje perfecto y controlado? Sentía que caminaba a oscuras por un territorio desconocido, sin las antiguas reglas que antes guiaban cada paso. Era como un barco a la deriva en la noche, sin faro ni estrella que lo guiara. Me sabía vulnerable, caótico, real, y aunque una parte de mí quería retroceder a la cómoda prisión conocida, otra parte, más profunda y honesta, susurraba que siguiera adelante, que atravesara el caos, porque al otro lado había algo parecido a la libertad. La voz del miedo dentro de mí me suplicaba: «Detente, retrocede, reconstruye tus muros antes de que sea tarde». Quería convencerme de regresar a la prisión conocida, pero otra voz, nacida de lo más hondo de mi ser, apenas un susurro firme, contestaba: «No te rindas, déjate caer. Atraviesa esta noche oscura y volverás a ver la luz del alba». Ambas fuerzas pugnaban en mi pecho mientras yo temblaba en la incertidumbre. Una noche de aquel torbellino, tuve un sueño vívido. Me vi caminando por una caverna profunda, iluminando el camino con una antorcha. En las paredes de roca húmeda, sombras enormes danzaban al compás de la llama temblorosa. Sentía miedo, pero seguí avanzando. Al fondo de la cueva, encadenado a una roca, encontré a un ser encadenado, mitad bestia y mitad niño. Sus ojos, tristes y fieros a la vez, me miraban suplicantes. Un escalofrío me recorrió al comprender que ese ser era parte de mí. Me acerqué lentamente, alzando la antorcha para ver sus cadenas oxidadas. «Libérame», susurró con voz ronca. Dudé, sabiendo que si lo soltaba, no habría vuelta atrás. Al fin, reuní mi coraje y rompí sus cadenas. La criatura se desvaneció ante mis ojos, y en su lugar me vi a mí mismo de pie, intacto y en paz. Desperté con lágrimas, sintiendo que se había sellado una promesa profunda. Nunca más volvería a encadenar ni abandonar esa parte de mí en la oscuridad. Empecé a vislumbrar que el caos no venía a destruirme, sino a liberarme. Comprendí que, igual que en el antiguo mito de la caja sellada que guardaba todos los males junto con la esperanza, al mantener cerrada mi oscuridad, también había mantenido cautiva la posibilidad de sanar. Ahora que aquella caja interna se había roto, sí, escaparon los demonios que tanto temía. Pero con ellos, finalmente voló libre la esperanza, el soplo de vida nueva que vendría tras el caos. Las emociones desaforadas que me sacudían eran en realidad energías mías, legítimas, reclamando su lugar.
Cada crisis me obligaba a enfrentar aquello de lo que había huido, mi pena, mi ira, mi miedo, pero también mi anhelo de vivir plenamente. Era como si los diques que me mantenían seguro hubiesen también contenido mi capacidad de sentir gozo verdadero, pasión auténtica. Y ahora, al romperse, me devolvieran esos tesoros perdidos junto con el dolor. En medio del desorden, empecé a intuir una nueva forma de orden. No el orden rígido impuesto por el miedo, sino un equilibrio vivo que incluía mis luces y mis sombras. El caos, que tanto había temido, resultó ser un maestro oscuro pero sabio. Me enseñó a golpes de tormenta lo que la calma impostada jamás pudo. Que estaba vivo, que podía sentir profundamente y no morir en el intento. Cada vez que mi mundo interno se agitaba, yo aprendía a respirar y dejarlo ser en lugar de reprimirlo. Descubrí que la verdadera fuerza no era la dureza inflexible, sino la resiliencia fluida de un árbol que se mece en la tempestad sin quebrarse. Y yo, que me creía débil por sentir tanto, empecé a comprender que esa intensidad maldita era en realidad la evidencia de que mi alma se liberaba de sus cadenas. Tras años de evitar mis demonios, por fin los miraba a los ojos y veía en ellos partes abandonadas de mí mismo. En mi locura aparente, encontré una sinceridad y una fuerza que desconocía. Comprendí que para encontrar mi centro primero tenía que perder el falso equilibrio impuesto. Y aunque el proceso era caótico y doloroso, sentía que algo puro emergía del fondo de ese abismo. Era el preludio de una libertad más profunda de lo que jamás imaginé. Durante años viví bajo esa gran mentira como bajo una sombra constante. Me susurraba que la sumisión era virtud, que el silencio era prudencia, que reprimir mis emociones era lo correcto. Me hizo creer que la esclavitud del alma era el precio a pagar por la aceptación. Pero tras el caos, pude al fin ver el verdadero rostro de esa mentira y romper su hechizo. Tras la tempestad, llegó la alborada de mi ser. Me encontré de pie entre los restos de mis viejas certezas, respirando un aire fresco y desconocido. Ya no llevaba la máscara en el rostro. La sentía abandonada a un lado, como la piel mudada de una serpiente que ha crecido. Mi voz, antes enterrada, ahora resonaba clara en mi pecho, y cada palabra que brotaba de mí traía el sabor inconfundible de la verdad sentida. Había recuperado partes de mí que creí perdidas. Me sentía entero, vulnerable y a la vez más fuerte que nunca, porque al fin me tenía a mí mismo sin fingimientos, sin máscaras ni cadenas. La libertad que experimentaba era distinta a cualquier concepto que antes tuve. No se parecía a la rebeldía ciega, ni al simple hacer lo que quiera sin consecuencias. Era más bien una quietud encendida por dentro, una certeza de poder ser quien soy sin pedir permiso. Por primera vez, mis pensamientos y sentimientos bailaban juntos en lugar de pelearse. Ya no veía mi sensibilidad como enemiga, ni mi razón como tirano. Ambas se daban la mano, reconociéndose compañeras necesarias. Sentí una paz auténtica. No la paz tensa de la supresión, sino la que nace de la armonía entre lo que siento, lo que pienso y lo que hago. La guerra interna ha terminado. Ya no soy un campo de batalla, sino un refugio donde mis partes antes enfrentadas ahora conviven alrededor del fuego de una misma alma reconciliada. Entendí que la verdadera libertad interior no es negociable porque no depende de nada externo. No es un permiso otorgado por la sociedad, ni un estado que se alcanza siguiendo reglas ajenas. Ya no soy marioneta de ningún condicionamiento invisible. He cortado uno a uno esos hilos heredados, reclamando cada movimiento como propio y genuino. Es un pacto íntimo con uno mismo, un fuego sagrado que arde en el centro del pecho y que ya no voy a dejar apagar.
probé el sabor de mi propia verdad, y después de eso, supe que no podría volver a las cadenas doradas de la mentira. Ni la más dulce aprobación, ni la más cómoda ignorancia valen el precio de renunciar a uno mismo. Ahora veo con claridad la gran mentira que me mantuvo cautivo tanto tiempo. La mentira de que controlar mi mente y enterrar mis emociones me haría libre, de que el orden y la perfección eran lo mismo que la felicidad. Comprendo que esa fue siempre una trampa. Una mente domesticada no es libre, es solo dócil. Una mente domesticada es como un ave que ha olvidado el cielo. Puede vivir mansa en su jaula, pero jamás sabrá lo que es volar en libertad. El orden impuesto por el miedo no trae paz, solo quietud muerta y estéril. Creí que la mente en calma artificial era libertad, pero eso es como confundir la quietud de un cementerio con la paz de un valle vivo. Y pensar correctamente, según otros, no es pensar libre, es repetir cadenas de otro color. Repetir el pensamiento impuesto es recitar un libreto ajeno. La voz puede ser la mía, pero las ideas no nacen de mi corazón. He roto ese hechizo. Prefiero el caos consciente, la imperfección honesta, al falso paraíso de una jaula de oro. Mi libertad interior ya no está en venta, ni es moneda de cambio. No voy a negociarla por la ilusión de seguridad, ni a cederla a los viejos fantasmas de la aprobación. Si el precio de ser aceptado es volver a callar mi voz profunda, no lo pago más. He aprendido a escucharme en mis sombras y en mis luces, a confiar en la sabiduría salvaje de mi inconsciente, tanto como en la razón. Y esa integridad, esa lealtad hacia mí mismo, es la raíz de una libertad que nadie me puede arrebatar. Por primera vez, me atrevo a presentarme ante los demás tal cual soy, con mi luz y mi sombra a la vista. Quien decida caminar a mi lado lo hará conociendo mi verdad. Y quien no la acepte puede seguir su camino. Prefiero la soledad sincera a la compañía condicionada. Ya no busco encajar a cualquier precio. Ahora elijo conectar desde la autenticidad, y eso, para mí, es suficiente. Miro hacia mi pasado inmediato con una compasión nueva. Veo al yo encadenado que fui, y lo comprendo. Durante años hizo lo posible por protegerse, incluso a costa de la propia verdad. No me culpo por ello. Al contrario, abrazo a ese antiguo yo, temeroso, y le agradezco haber resistido hasta encontrar la luz. Pero ya no necesito seguir siendo prisionero de aquella ilusión. Ahora que conozco mi verdad, no dejaré que vuelva a ahogarse en la oscuridad del olvido. Ahora me permito aquello que antes me negaba: llorar cuando el alma lo necesita, reír a carcajadas sin miedo al juicio, decir no, sin culpa, cuando algo hiere mi corazón, alzar la voz para defender lo que siento verdadero, incluso permitiéndome errar y aprender de mis errores en vez de castigarme. Cada pequeño acto de honestidad conmigo mismo es un triunfo sobre aquella vieja mentira de la mente domesticada. Siento que, al liberarme yo, algo en el inconsciente colectivo también se aligera. Una cadena menos oprime la psique que todos compartimos. Cada alma que despierta a su verdad actúa como un faro para las demás en medio de la oscuridad. Quizás, al escuchar su propia sombra, otros también se atreverán a derribar sus muros y reclamar esa libertad interior que nadie puede otorgarles excepto ellos mismos. Imagino un futuro en que, una a una, esas cadenas invisibles se romperán y la gran mentira se disolverá bajo la luz de muchas conciencias liberadas. La profunda mentira se ha roto. En su lugar, florece la verdad indómita de mi ser. La mañana me sorprende sonriendo. Fuera, el mundo sigue con sus exigencias y sus ruidos, pero dentro de mí todo ha cambiado. Respiro hondo y el aire que entra en mis pulmones se siente más puro.
Cada latido del corazón me recuerda que al fin me pertenezco. Soy libre.